musica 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 akuna madrata ragazzi ben ritrovati dal vostro ciccio camera 89 siamo tornati siamo di nuovo su in armadillo siamo tornati ad armadillo l'impiccagione di bonnie macfine che cosa che cosa perchè che cosa no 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 non ci voglio credere ma attenzione succede qualcosa di incredibile questa puntata mi sa attenzione l'hanno rapita no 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 si si attenzione attenzione no non si dice i bambini i bambini mortacci loro cosa facciamo? facciamo come dice tu e me marshal mister mcfarland ti prenderò la tua figlia l'ho mi hai capito? per favore no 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 è quello dell'orange country shopper ah mi sa che ha gonfiato in botte qualcuno e mi sa che si arrivo arrivo ok perfetto ci siamo ci siamo andiamo va eccoci attenzione ah ma facciamo proprio così facciamo no scappo con una sparatoria una sparatoria infinita vedi andiamo va ci sto ci sto porta arnomandic in città uh stanno là davanti li vedete? sto con la pistola è carica si piace di dietro attenzione le mandriane spoiler incredibili facce di merda non sputare state buoni ma allora fate gli stronzi ah tutti fermi ci penso io oh vedi tutti morti avete fatto gli stronzi con la persona sbagliata oh com'è morto brutto quello vieni vieni andiamo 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 ragazzi andiamo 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 che facciamo una strage facciamo una strage finalmente si combatte ancora ah però peccato che è buio sento boni la sento che urla o magari è qualche furfante con una voce incredibile allora eh madonna che stanno a fa' boni dobbiamo salvarla per forza non li vedo ecco l'ho visto vieni qua vado qua boni boni ma sa che glielo stanno mettendo da dietro boni oh mio dio boni resisti stringi le chiappe boni no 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 oh mio dio no oh mio dio no oh mio dio no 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 arrivo boni arrivo boni arrivo boni arrivo boni eccomi Eccomi Uuuuh Ah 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 Arrivo Bonnie aspetta che scappo eh Aspetta un attimo Bonnie Ok Porca troia Bonnie Ah arrivo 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 Ah è fanculo Bastardo Ah stronzi Boom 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 Quick time Non è un quick time event Magna la vita Ma è spettacolare Una balla di fiero Non è di pieno ma Comunque una balla Oh Eccet Vieni dai Eccolo che sta faccia Bonnie ci sto eh Ci sto Oh Faccia di merda Vieni vieni C'è un cavallo che mi spara Oh Vieni vieni E' morto E' morto Vieni qua Oh ma siete degli Ah ok Eccola qua Con le zinne di fuori Porella Di niente Chica Ma pure stupido E' una donna forte Comunque E' una donna forte Sei cavallo Vieni qua Ritorniamoci a Wall Street Bene signori Dato che siamo Dei cowboy solitari Ci siamo affittati Questo posto Per dormire Perché Potevamo solamente Fare ancora Affitta 5 dollari a notte Mi sembra un po' Caretto eh Ciao a tutti Ben trovati Ben risvegliati Oh Ah mi sa Bugiardi Imbroioni E altri fieri Non ho letto Ancora questo Che vende sta porcheria Bene grazie Lei Sì molto interessante Eh sì sì Beh Esumatori Profesionali Eh sì Scuola di pensiero Eh E fin qua Tutto ok Oh Attenzione Sì Sì Ah ah Eh che belle mucche Sì Sì America Ok Ma guarda questo Eh vabbè Un esercito Un esercito Ok Ok Vedi Le corse Come traballano Quei cazzo De bottiglie Ok Ok Che culo Eh c'è Tanto guido io eh Tu fai niente Tranquillo Tacci tua E' È qualcosa Che blocca la strada Ah le corse Ma non mi dire Grazie Sono arrivato Sì Ma guardate che corino c'è il cavallo che mi segue Ma che dolce Ciao piccolino Arrivo dopo eh Che bello Ok saliamo sul cavallo Cioè sul carro del cavallo Signori guardate che io uso le pistole eh Sì Sì immagino Ok E' per quello giusto Ci sto Ci sto Ok Signori Ma fa culo Tutti via Sono pazzo Ah è vero c'ho il cavallo che mi si stanca però Se spari agli altri concorrenti O spettori O agli spettatori Le sei rigirata la macchina Ma porca troia Stavo a lei Oh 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 Ma l'ho rimesso in sella Vai cavallo Cavallo devi andare velocissimo però Cavallo devi andare velocissimo perché Ma porca troia Non ce la faremo mai Attenzione signori Non posso sparare Non posso sparare perché Sennò erano tutti morti Andiamo andiamo E' una colza leale E' una colza leale Ok Come c'era brutto sto cavallo Doveteve Tacci vostra Il cavallo mi è stanco Siamo quarti Attenzione Valentino Rossi Valentino Rossi Ah Ma si è rotto il carro quasi Valentino Rossi Oh una discesa Questa va più veloce Vai cavallo Siamo terzi E là davanti ci sta il secondo primo Per rimuovere il carro all'indietro Per muovere il cavallo all'indietro Ma chi se ne frega Attenzione Attenzione Qua non bisogna legge Vai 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 cazzo cavallo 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 Gente muore La gente che muore Dai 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 cavallo Dai Cavallo Ma cavallo Per cortesia Dai cavallo Ma dai Eravamo Non devo più leggere Basta Non leggo più Basta Vai Andate via Stronzi Non siete altro sul ponte Oddio Quello stava accadendo al ponte Vieni qua Oh cazzo Che cazzo Ok c'è il primo Che è velocissimo Ah Tanto lo dobbiamo recuperare Signori lo dobbiamo recuperare Cavallo È il momento Guardate Ti giochi per 89 Mette il turbo Mette il turbo Mette il turbo Vai Vai che lo dobbiamo riprendere Per forza Lo dobbiamo riprendere Per forza Oh Se vola Se vola Andiamo qua Ma che ho fatto Ho tagliato Ma che ha fatto quello Ma no Il primo ha sbagliato strada Ma come ha fatto A sbagliare strada il primo Ma che è davvero Vieni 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 Cazzo ce ne frega a noi Vai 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 Stiamo in discesa Dai stiamo in discesa Madonna Mi stanno a recuperare Quelli dietro Mi stanno a recuperare Vai cavallino Vai cavallino bello Vai cavallino bello Vai attenzione Una gara incredibile Una gara incredibile Ciccio che per 89 Ciccio che per 89 Ma quanto cazzo finisce sta gara Attenzione Non c'è più voce Ok E sprint Sprint finale Sprint finale Consumiamo il cavallo Lo consumiamo Bene Tanto non sei il mio Facci tua Più veloce Più veloce Più veloce Dai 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 Eccoci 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 Ma cagare Si è a cappottato Perché una rabita Perché Ah ok Saltiamo il viaggio Sti cavoli Sì Grazie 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 Ma no Eh Sì Sì Vedi Vabbè Signori Io direi che l'appuntamento di oggi Può finire qui Se il video Mi è piaciuto E il cavallo ha cappottato Ancora di più Vi ricordo di lasciare un bel pollice Lì in su Di commentare Di condividere Al prossimo appuntamento Con i vostri Ciccio che corretta tra Ciao